Ouzhpenn ar c'hontadennoù hag ar gwerchoù, ar c'han, 'veze divinadelloù a-wechoù. Setu me 'meus un nebeud re em fenn. Pa vez bannet dreist an ti, deus un tamm ez a da dri. Goude ouzhit? Ya, kavet gant Maurice. Ur vi, tamm vi. Ar glogorenn, ar grogenn, ar melen-vi hag ar gwenn-vi. A-hend-all, un istor sañset eo muioc'h evit ar vugale, n'eo ket un istor mais trouzioù, trouzioù a loened. Pa zistro Yann, Yann zo ul lonker-son, ul libarvon, ul lâret a-wechoù. Hag pa zistro d'ar gêr, abred, tarzh an deiz, e petra 'vez trouz ar c'hilhog? Ar c'hilhog a lâr neuze Distro Yann! Distro Yann! Hag ar c'hazh, petra 'lâr ar c'hazh? Alors, ar c'hazh a lâr Meow! Meow! Hag ar c'hi da heul a lâr ar c'hi a c'has reizh a lâr c'has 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 c'has. Marteze e zo divinadelloù ganeoc'h? Kerkent, kerkent lâret n'eus ket mui diouzhin. N'eus ket mui? Diouzhin. An didrouz. An didrouz.